Mae Cymru fach yn ganolbwynt i'r byd, na? Y bydysawd. Mae popeth yn cysylltu nôl i ni mewn ffordd bysach chi falle ddim yn rhagweld. Awn ni o Game of Thrones i'r Eisteddfod mewn 2 funud? Y brif thrôn yn Game of Thrones yw'r orsedd haearn. A pan dwi'n gweld cadair enfawr, dwi wastad yn meddwl, beth am enwi cwrw ar ei ôl e? Mae fe'n neud yr un faint o synnwyr â'r Trooper Ale gan Iron Maiden. Syniad da arall gan canwr y band Bruce Dickinson siŵr o fod. Ydych chi'n gwybod bod boi'n yn beilot? Bruce sydd wedi sefydlu cwmni Cardiff Aviation. O, clas, ni wedi cyrraedd Caerdydd yn barod, boys. A nath Bruce peilota siwrnai cyntaf Cardiff Aviation o Caerdydd i Djibouti. Oh, shit. Right, Djibouti. Sneb yn gwybod o le mae'r enw Djibouti'n dod, ond mae yna dri theori. Mae fe'n dod o hen air am plateau, hen chwedl am greadur ffyrnig o'r enw Booty, tir Djibouti, enw arall am Tot, duw gwybodaeth yn y Pantheon Eifftaidd. Mae gan Tot pen ibis, beth sydd ddim i lico. Enw ei wraig yw Mart, a mae da hi ffen arferol sy'n boring, ond mae hi'n gwisgo pluen yn ei gwallt, a mae hi'n defnyddio'r bluen i bwyso calonnau i weld beth fyddai ffawd pobl yn y byd nesaf. Ac pan dych chi'n meddwl am galon a marwolaeth, dych chi'n meddwl trawiad ar y galon. Vincenzo Perugia. Cyhoeddwyd ei obituary mewn camgymeriad rhyw 20 mlynedd ar ôl iddo farw. O drawiad ar y galon. Yn 1911 nath e ddwyn y Mona Lisa, right allan o'r Louvre. Ond mae yna heist celfluniau lot mwy bonkers na hwn. Yn 1990 cafodd 13 eitem gwerth tua $500 biliwn ei ddwyn o amgueddfa Isabella Stewart Gardner yn Boston. A maen nhw dal ar goll. Isabella Stewart Gardner. Roedd hi'n casglu celf, oedd hi'n humanist, bach eccentric, a fe wnaeth hi achosi chydig o stŵr mewn cyngerdd cerddorfa Symphony Boston drwy wisgo headband gwyn gyda "Oh You Red Sox" wedi ysgrifennu arno. O'r Red Sox sy'n chwarae yn Fenway Park sy'n enwog am The Green Monster, sef wal enfawr werdd, ond bwystfil cenfigenus yw'r Green Eyed Monster, sy'n ffurf o narcissism sy'n rhoi ei enw i'r Narcissus, sef daffodil sy'n edrych yn debyg iawn i Daisy, sef llygad y dydd. Ffug enw Mererid Hopwood, y fenyw gyntaf i gael ei chadeirio yn yr Eisteddfod.